egzistian unos platos ke se metia asta la mitad agua i ensima se metia azeite de oliva. Okey. I despues se azian unas mechas. Okey. Saven lo ke son mechas? Ay, no. Vueltas. Kreo ke en portugues. Asi ke ya no me viene al tino kual es esa mecha. Wig. Si, si. Wig. The wig. Si, si, si. Las azian kon algodon i las kemavan. Okey? En la memoria del sinyor ke murio o de la sinyora ke murio. Si. Entonses, el azeite era para uzar a kemar para la memoria del ke se murio. Entonses, el azeite de oliva siempre rekordava al ke se murio, se uzava para el ke se murio. Por esto no uzavan de dizir azeite, uzavan de dizir de vida muncha para ke tengas vidas largas.